Rahayu, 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 teguh rahayu. Hayu, hamamayu, hayuning bawono. Semesta menyusui kita. Hari ini saya ada di Lab Biologi Laboratori Sekolah Keterampilan Hidup Kuku Semar di Lembah Rawa. Hari ini saya akan berbicara tentang teknik bonding dengan metode wing clipping. Jadi kita memotong beberapa bulu sayapnya. Ini jenis burung lovebird, termasuk keluarga parrot. Semua jenis parrot ini memiliki daya ingat yang lumayan cerdas. Saya menggunakan fluid untuk memberi tanda. Socrates. Jadi ini sengaja saya beri nama dengan nama-nama filsuf dengan tujuan untuk mengenalkan tokoh-tokoh filosofis kepada anak-anak. Di Lab Biologi Laboratori Sekolah Keterampilan Hidup Kuku Semar di Desa Lembah Rawa ini berencana membuat taman konservasi dan edukasi. Ini dalam tahap pembuatan jalan, kemudian perencanaan beberapa bangunan. Konsep bangunan yang kami pakai adalah Go Green. Burung-burung jenis parrot mudah menghafal nama, maksud saya mudah menghafal warna dengan warna-warna cerah. Ini namanya Socrates. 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 Jadi kita bisa menggunting beberapa bulu sayapnya seperti ini dengan tujuan supaya tidak terbang jauh. Ini masih dalam proses bonding, panggil nama. Sudah berjalan selama 15 hari. Socrates. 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 Baik, sampai di sini perjumpaan kita. Tetap berlangganan di GNKOBI TV, Gerakan Konservasi Binatang Indonesia. Semoga bermanfaat untuk kita. Rahayu, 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 teguh rahayu. Hayu, hamamayu, hayuning bawono. Semesta menyusui kita. Salam. Aku sayang kamu.